desde tu casa o desde la pista. Haz parte de la carrera cuando apuestas en ExpressBet. Regístrate para obtener una cuenta de apuestas en línea de ExpressBet y recibe un bono de hasta $500. Ahí vemos a los participantes, lo que será la décima carrera de la tarde en Gulfstream Park, en 6 furlongs y medio, 1,300 metros. Un Alwens con un premio de $42,000 a repartir para ejemplares criados en la Florida. Vemos al número 3, Star Juancho, que está con un dividendo 8-5. Ahorita es el principal aspirante, seguido del número 5, Sol Dolly, con un dividendo de 2-1. Y del número 1, It's a New Year, con 9-2. En pizarra en este momento. Y vemos al tordillo Fog Warning, conducido por Romero Marash. Un poquito indócil el moro Fog Warning. Hay $7,262 jugados en el Super High Five en esta carrera. Y se acerca el 5 Sol Dolly con la monta de Tony Marash, presentado por Aubrey Marash. Ahí vemos al Sino Dunk con la monta de Jeffrey Sánchez, presentado por Stanley Gold, propiedad de Arindell Farm. Y falta Silent Tiger, el número 7, para completar la nómina y estar listos para la partida, lo que será la décima carrera. Entró Silent Tiger. Atención. Partida, la partida es mala para el 1, It's a New Year. Queda en el último lugar, penúltimo Dunk. Viene por el centro Sol Dolly y por dentro a Starship Apollo en velocidad a luchar por el primer lugar. En el tercero se acomoda Silent Tiger, en el cuarto Star Juancho, en el quinto el tordillo Fog Warning, penúltimo el 6 Dunk y It's a New Year está muy lejos en el último lugar. Por el centro Sol Dolly y por dentro Starship Apollo están comandando la carrera. En el tercero avanza Silent Tiger, en el cuarto Star Juancho por la baranda en 22-4. El primer cuarto de milla, luego avanza el caballo Fog Warning, penúltimo Dunk, y se acerca un poco esta New Year. Está dominando el número 5, Sol Dolly, insiste Starship Apollo por dentro. En el tercero avanza Silent Tiger con buena acción. Star Juancho está cuarto junto a Fog Warning. Cuando están girando la última curva, Sol Dolly adelante, insiste el caballo Silent Tiger para el segundo. Star Juancho viene hacia el tercero junto al número 2, Starship Apollo, cuando en 45... uno domina al caballo Sol Dolly, saca tres cuerpos de ventaja, insiste Silent Tiger, Star Juancho aparece por el centro de la cancha, domina el caballo Sol Dolly, Star Juancho corre mucho por el centro de la cancha, pero Sol Dolly tiene suficiente ventaja y les va a ganar de punta a punta la décima carrera. Sol Dolly el número 5, segundo Star Juancho, tercero Silent Tiger y cuarto Starship Apollo.